Ahan mamakta Miriel gaming shell itopsin nila sige may kaitigi. Mayamo Bikash NBS na ikok no na taram nokse. Mayangi mafam do kudol tamsin na bagida magda. Ngasi, Yaitamba kairi ba wari asigi. Shatruka, maudraga matoy shuba sharuga do puto na laksari. Wari asigi kari oirak pa kari thorak pa haiba do hauksit mayam puna tami na raga kami na nasido. Ama iba tolengi masya Laingam numidang iting laba matam masida. Mahak nodolatya tak na paikatlaga yang nakamatamda harapado ukribaduda mahak shaurangan na madugi maikai tam na pairkramani asum na Miyoija Laingam mado makuda chawra balay do pairaga miramlen masigi karigumba taibang Miyoija kaya taraba kung kaya tumalaba matungda hausik mahak na yayari basina singa magi singsiptani singa sidi mi kaya asutaba udi adubu karigidamag mahak na singsip asidi yayari ba Makiado ariba makai sikli hairaga singsip to dam haidani yairi maki lambi thatli haibagi matagum na miramlingi Laingam gum mahaksu saurang na masing pura duna singa sibu thugairege haibagi matagum layedunu tharibani marira mangaraki khajik kanaraga thaba matamda singa sigi makhong pungthu thugairi aduga makut yet oi ani maktuna manaraga sapu kana inkibada singdo lairamliba mafam adudagi Nungsu maikaya sumda hanna laikri. Makut kubag ani kado pro ipul kado fudok le haire le dong paikali. Matin su tui yedo na sili. Kang labra. Aina sat kada lambi sila mang na tatlaga lairami. Aina paire lambi sit hat pagita magsing nang busu kokfok piramani aina. Taibang Miyoija tare di mafamasi aina nga sidi. Pungko ko kalaga dabani. Lan may siya po matang siya lagkadabani. Miyoija kang luptongan ba taibang paul di laklibay ko na. Sumna tawri ngay da, maki Maichou humdusu maki matung di inaraglibani ko. Amok tang aibi ko. Ay ko ay mapu oy reba Miyoija Laingam ning tawray nga mo. Amok tang aibi ko. Kari daw ri ipu hum. Ay na nga sayadagi. Kunja miyam kaya ay na halaga lakpadasu. Ado magkamdo ya tawragalay. Ay na ko'y ahong ginasak to yan hindi. Ay bo ating mapigan. Salo, kada ito nung malayro sa salo. Ay na hay ba ito diyaram labadi. Iyik na ba Maichou pukok to so halam lagadabani. Na ko'y na tingkiba na tra. Hausikin na ko'y na ngang basak pa ay na nawalaw ti. Maki manay oy diba Maichou hongi manungda pukok oy diba Maichou dun. Amok tati tabi oy bong Laingam. Ining tawo. Nanay na po ay ko'y na hay diba si tadrabadi. Nagtang na umikop ta kari oy gani na sana kang jaroy. Iya, hairo dudi. Karino, adumang ngay ko da hayregalay, asing madi hayre do. Hayregi na buhay ko ay nataro do. Sumdawani, miramle na sige. Matik miyay layra ba taibang miyoy maraktagi kaya amasyulayri. Madugi manungda, hausik nahagpul lambana gadabangi ngay do na lahawre do. Madugi may kaitam na nagamok tanggi halako. Natrabadi, nakinanayro isingasi, pum na mahak na loy na maghakibatari. Kari, ay bu sama yung iyaga da bagi matik mayay layra ba Miyoy maraktigi amalay hawri hayba. Taibang Miyoy ba kanana ay bang masipaw ba may tiba pi bang ngamlatri. Misak ado kanano hayo. Maichou humadungak niyan. Makoy taibang pal hayba to dadi Laipari asi. Isam samba taibang mitsam ho kak oy kibani. Ado bu miramle nasigadi Laipari asi kayagi matik mayay kangi hayba makoy ang nasukangi. Ay taro ining tao, Laipari kawi. Kari Laipari, ay ko ay tayo pang palda. Sanyam loy ba iroy sa kaya sahi kaya agi mamangda. Loy rang ba doon na tra? Ay na piyo hay ba loy po at karakta ba dagi. Magpukaw ka laga. Ay gining tao ko nung magdadam mga adukak laga hatki ba doon na tra? Mamangi mapok na mahagpo hatki ba doon da. Pilawag da na. Hantang muksyo amok ka hat piyo hay na. Ay gikong ulira ka doon riba. Mawalaw di. Kalisyo na tabam. Madugi, saloy ba iroy ba doga ay galamba na ba yagadro. Sumdaw ni ining tao. Mafamasigi Laipari di angak pani. Laipay ba koyum lay pangkak ni. Kari, laipay ba koyum lay di ay ni ipo. Ay na taba kanalay di. Ay ni koyum lay di. Ha. Nati. Ay koy kita ibang pagi miram lay nasiga laipam kaktabak manad sa bagiwani. Ato pa di amat tamana ba nati. Ado di po. Mayak siyang hayro ay gimatamlay trem maang na kuy na palagalay ragan. Sumdaw ba ni bango? Mafamasigi miram lay na sidi. Amay ba tolen kawat tam tira ba?
Miyoy kanglup asibu kananingay laiba maiba mana mahang tare tara thok layai khore ma singjang na thokhiba dagi mafam ona duna lairam len miram len tochin yan sina duna laikhibani aduga ikhoi gi taibang pala duna mamangi matam digi aduma mafam ado chapchana lairamba ani asi manari basidagi horaga khenaba haibadu malaikri ikhoi gi taibang palgi tolen ga mafam asi gi taibang palgi tolena sigasu yamna kheni si khakta sunatana mafam asidadi lai paiba tam thiraba mihing len thawai ja pangthoiba koba khoyum lai lairammi maki isu thangni lai pari hairibasi makpu lambana badi nahaka chap charagani nakhoi anigi naraibak yengnaduna lai paiba khoyum lai masil amuk tangdi awai ekhum samayong yahanbiramu natrabadi aikhoi inai sing tumladuna maisau aikhoi ohum phauba kanana sukan mangamlaro iningthau phare adumna nakhoi na hairabanina nasu aisu yari adubo ipu nasu oina lem namak ngamgani mikup taragi manungda maithiba piba ngamgani lai oirabasu mi oirabasu miram lena sidagi maril pharabal thogo aina loi namak masamareng higattana makoi mangaire chatliba mangak shauriba thudik lamgani duga miram lena sibu topa tongan ba taibang pala mo onthok laga aina kholing paling duna lairaga da bani adu irabadi ningthau asho mai kai chapira siro maisho homaduna makhut thillaraduna mai kai ashomna Miyoija Laingam adubu lising duna poduna chatkirami matam asida nakal ashomdigi laklariba Laingam adusu mafam asi yausilakle maki mangda akoibada pungsai saina lairiba singi singkhong phawa phukna mafam hongdoklaga lairiba dubusu yengli kari matawno tawramli mayam sidi adu maga ngak tangda khajiktada thainaduna satkhedo Miyoija Laingam adudi Laingam asina su makhoi satkibadu uhodri mafam asigi oirriba kun kaya mai saktuna pungloi riba asiba haksang kaya laimai takata duna lairiba singi mafam phau hongdok lamliba sidani maya ka khai Laingam asini yenglaga lairi adubu maki mathamoidadi karigumba makhakti khalni masi isam samba lai natragana minadi oiroi miram lena sida lairiba masibu tawbunga mamatik pisenba kanasu leiti adoi batarabadi khoyum laina langolang dai lauraga naigi yauna nai otki yauna orakliba sala akoi budu da mahak yak yangam le hairaga nodulatia pakna wangna paikhatri aduga atop kholen singda kari karam tawbagi haibado maki mitsna aduna singsin ni adubu Laingam atopa nakal gi khun singdari karisu tawdi adubu maram oina sangna ashom Miyoija kayana tariba maikai ashomdagi laklariba dudi mahang uram adubu masida mahakna thoina wakhal pukning su sangsiluba laitri si karigumba hingsa Yaitamba saphonglakku oirangbani haiduna su mathamoidu khankre sakmang unana lambana banatrabadi masibu thibada araiba amadi oiroi khangladuna Laingam khudak asida mafam masibu thadok lamlaga mayum munga maran ya yaukirami aing sabuki matam haibadu hausikti oisin khabani ashomna Laipari Maki Maichou ahumaduna usil nasin mafam amada purakle maraiba fabana makoina sikhre makoi Miyoija kunja sing haiduna lairamlibado khara makhaidi hinglamli makoi chamamuk hena mayadi adubu hingoba khara makhai su mafam asi thadokna mathwa hingana ba haiduna ato maikai de sena khrabani Miyoija kangup sing aduga thengnabada mafam asigi miram lena sigi Maichou oiriba sing adu su harau sirami Maichou puko oiribasu sada thaktabana henmandana masadu khaugangnari mafam asida asa thakaya su pijaduna ahinga sima pothana na basilingai serpen nongpok maikai asomdagi nongthangkupagi mangalga loinaduna damchiraba tongana Maichou humamadi Laingam madu pairaga laklibadu ure makutta lai sauda pairaga madu ubada Laipari masada tu sap yungkiba khangodi nasonana kariguma sinja khara chariba Maichou puko oibaduna Laipari da maikai adomna makhudom di thilli hairaga haiklami urabra ibang Laipari amang da laklibasi masibuni miram lena sigi sauni ingnaba ama oiriba mahaknani aikhoigi miram lena sibu kaya thokna fugairaga khudum sananabagi hotnariba hai sa sedi he kamlaga dawri ibang Laipari nang masibuni samayong yagadaba nangi nunglonda thuptuna lairariba matik mayai kaya du puthokli hairaga masibu maithiba pira matamda nak nayum mongwa naran yai konte khulhamadi
chingoi khulda halladuna matam pumnamaki nungai yaibi marang kaina paluraba sungam laragani nahakna miram lena sibu kanba saklagadabani Miyoija aikhoi khaktamak kanmanati urabra lakliriba lai paiba khoyum lai sigi manairoi singamani masamak yauna laibang Miyoiba taba khun masing khangna manghal khrabani hausik mikupki oina su manghal lari lepa laitana nangna masibu maitiba pire hairadaga nahakna makhoi singa sidigi miram lena sibu amuktadi kallu kaidorabage Laipari madubu tabada masado karigumba tu sungba madipui adubu akibadi laiti fuklauna hawali makya krak siksinaraga kari laklariba sina ikoi miram len sibu khudum sanana bagitamakta kunja kaya khul kaya sutum namangan kre hairaba ipu Maichou ahumak punna tabiyu amadi mafamasida laiririba Miyoija pomnamaksu tabiyu aigi thawai tharaba su thagani masibu mapung phana samayong yaram lagi kada ipu aigi matik sabu khulai du sinabiraro magi di sauraba lai ma pairi aigi di khulai kadai ibongo Laipari nang na khutpa isa na pai biyaba matik sabu khulai di aigi phamda kari sulaite to kari ipu khutta khulai pai duna tamthira ba khoyum lai lai pai ba lai gom laba siga samayong karam na yaga doribano ai madu ta seng ngamlaroi ipu ai ikhutta khulai amatang de pinabiyo khulai yaudrabadi ai ngamloi Maichou aniduna Laipari sida munni yengi Maichou pukuk oidibadudi mak laklariba tonganba Miyoija Laingam amadi Maichou humgi maikaiduna yengi yauksila kadawri nakhoibu kamdawgadoribano ibongo Laipari nangna asuk nipa thokriba sina karigi siraba tanpham sida aikhoi pumna tumna simna se hairibra nahakisibo Maichou animaktun hairi na thamoi saning tananing sa sorda holo duga nagi punsigi khwaidagi nungnangba na thuai khwaidagi nungai khidaba kaungamdraba mikup adum ningsing madudada nagi asengba natik niai nunglonda thuptuna lairaribado saponglaklagani matik mayai kaya du puthokle hairaga yeknaba sibu nahakna khudum sana samayong yaba ngamgaduribani maduna trabadi ibungo Laipari aikhoi pumnamak irol nungda lupna mangmina khibagum mangbatari on kibatari Laipari Maichou homaduda tangak yengi makhoi maithong du tariba maithong mamiya du khangli Maichou masin ningba kairi makhoi gisu laijabe pangal puthokuna pambai laijadrabada mangondagi mating niraklibani haibadu khangli aduga akoibada lairiba Miyoija khunja sing ahing nung soiba oirabasu bothaba naida khai ikhen kaya taribadu yengna mathamui nungda ma khudak asida mathona amang hablakpagum tawi makhoi se matam kayagi mamangda miram lena sibu ngak sinbiduna laklibani ko mikup asi khaktada makhoi sina mamangi matamdagi aikhoi miram len sibu ngakbi sinbiduna laklibani maikaya somu ngakladuna aduga hausi makhoi gi senglaba tanpham sida aina karigi makhoi gi mateng pangmangamloi khulai yaugdra mamaksu haigi nunglonda thuptuna lairi hairiba matik miyai sibu thoktuna makhoi gi samayong yaragi asomna lau khongna layedo mareng bala du thangatle hairega Miyoija Laingam adu tilakli kanna pai silaklaga Laipari hoina lairiba singnakal adugi singmang pa dom launa layeduna thamani Akanba sapuna mafam adwaida hobo uwaga parpra haina tikpani madu ubada manairoi mapu Maichou homadu de nokli haka launa makhoina khudum senmangam lagani yekna tumbo amatta thamam loidabani khaklam loidabani haidana Miyoija Laingam na karaipu aigi sara nongdam lagadaba aigi yeknabadu piro ai khaurang lei aigi lei sina thaningbada khutcha simareng sali ibongo Miyoija Laingam ngihak tengayu mikup kharagi manungda sungsoi soina thorlagani si hairaga Maichou humduna taibang miram lina sigi Miyoibagi masak khangna namagi damakta makhoina lai solama solam lai soladu solabadagi haujikti Miyoija Laingam adasu taibang Miyoibagi maroladu khangkri thorakle Laipari naito mathanda thoklai Maichou humadasu inarakri amadi masangam tadana lai phana fatrabasu pharabasu Maichou haibasima kariguma sana kanglona madi sanaduna laklibani ure makhoinasu taibang Miyoiba api sak amakhak singi nakal singsi asomdagi thoraklibadu yengu Miyoija Laingam thorakliba adagi sini nangi lamba oigadaba
Miyoija Laingam Maikay Shum the Yingi, Hiang Labamatunda, Makama Yada Kaimau Li Pine, Kanokli, Asibu, Aigi Naba, Aigalambana Gadriba Haiba, Kri, Asidi, Ipu. Ay natrabasu, nakoy amagasum lambana bada taray na siraga basibu. Ibu ko'y nakibagi oire, ay mafamasitam na amuk laklari basi. Miyoy bagi ayaw na ay natum na manghalang bada badagi. Magaray bagfaba na, makoy siya na bagi matam, pibi baga tsak manakre. Si hayraga, lay dugi. Matola do lay mayan dam hay na tari. Aduga, makyasik hayraga, law na lay paribu koksilay. Laklo! Nang bu kaurang ngay di bani ay nang bulay sige amu kutum na tuway do manghalagi hayra na ay giyek na bakakay na naga ay gimayok tagalip sa basari nang gumakarisu laitraba tinkang gumlaban nang na kangani na sariso nga sidi nang numisura bani nasagi mang nakong natong natiba laklabani hay bagataw baga Miyoija Laingam lay do wang tangkal hayraga Laipari Maikay tamna nokrem haygrem na kang nok na paisan chong silang Laipari su kangaudi mamita mapira seli maki punsigi khwaidigi ningamdaba khwaidigi wakhal nungai khidaba mikhup adudi atai matam nati mana masaki kunte khullasi yaurakpada khulgi khunja amata lairam khidaba amadi palem poki mamahagi saru maset ama fawati ba fangkhidaba mikup aduni magi khwaidigi mapunsi sigi nungai khidaba mikup hairagadi Laipari madubun ningsing na palem mamagi kuhiraba sakta madubu mathamoi lakanunga lacharaga mapira chena kaplari badu makhya chikli paishil liba Miyoija Laingam laidugi matolda akhak rauga loina nongodola tia thak mangal yelak libado langtrik lang ure laidusu mikup asida mapa minglen thwaisa pangthoi bagi laidusu mamisida chapsana urang mikup ta khangaude Laipari masado masinga fudo araiba makai laure hairaga makshu phallawna songkhalai makut ye thangmadu de kadai waiding khangdi lai mathap lawna pairak le mahaksu makhul ani muktono lai makuk du da pairi hairega Miyoija Laingam na song selak le mai kay somda mahaksu song selak laga ani ado sapu kana dam haini yaibani ani no sapu kana yaibada nakala maromda lai riba fatkira ba mai sa humadu su makhoi pairi ba khulai du lai mai ja thinjinna kallaba sapu do masa humdo kigada badagi nga akoi badu da lairam liba uwa napi singbi phumna khudakta loina mak chara humto kitno pukko pani mafamasi laikang lagom na thokpani laikrak satyab da khai makoi ni makto malem laimai da makong laimai kutna netna re hairaga masinga fudok laga lai ani makto kanna mukhai na raga lairamli Laipari matik mathauna angakpani Laipari gi saung sisu angakpani mapal mihinglen thawaija pangthoiba mamit tarukpan Laipari gi na hausik angak fangna mitsna mari longthuk na palamli machin man maya taibang miyoy baga chak manay makhyati khajik sangi layerusu matrang karaga maray tasin magum tawi mapa mihinglen thawaija pangthoi bagi mami achauba amana Laipari gi matung aduda akidamang lepiri haibagum ni ithil phang madu ubada Miyoija Laingam leido phatlauna hantok laga khongpham amani hal uriba saktam si ubada maksu tu sungkiba khangudi aigi thawai mami haira masil su haiki Miyoija Laingam masigi mathwai mami ni Laipari gi matungda thoklali basi dongan ba taibang palgi di mihinglen thawaija pangthoiba adugumnani masigi Miyoija Laingam si nubu miram le nasigi mihinglen thawaija pangthoiba gi masa Laipari ga thengaina basidadi maksu khasik no la thokum ta Kutak khangaude masinga fudok na makhya chikli hairega laidu laibak to soro sing na thangchelakli hairega Laipari gi makhwang tangna masitam na makhya siklaga kan lauri hairega thomchilakpani khangaude Laipari su phallawna songkatki aduga Miyoija Laingam gi matung adom chap lepki amukka su Laingam laidu kanna thanglaga lawai lem fuda gadabagi thom tharak hantak mukti khangaude Laipari gi makhot oi thangba lai surpai da bodugi namaduna futharak liba Laingam gi lairu tap lawna fakri Maichou humadusu akiba magal loina nam Laipari matik mayai du yengaga lairi Hydra masi achamba nati Hydra masil tu sonari angak paniko Laipari matik mayai Maichou pukok aduda Maichou ani tuna hairammi pukok goiriba Maichou matang asida ikoi su yauksinna yengnaba oiriba situmna halobna phagadra nati masong pak naidaba wa ngangano Maichou ma oiraga
Maichou aikoi gi sana kanglon kari gi loina di sana kang yauna chatrabadi aikoi gi itik ya isu hanthaki gani haiba khangde kanagumba amaga samayong yari ngai aikoi na kaidong da yoksin ba yari hana solabasu hana kallabasu amana tudi fawdi aikoi madu mit yeng tamna laigedaban mai pakli badu yekna ba oirabasu thawat wai hairaga thawat piraba matungda kariguma yekna basina mai paklabasu aikoi chongchendana sana kanglona dum matang da loi khabanina aikoi namna mahakpu hatpa yagani masini aikoi sana kanglon haibiri basibu puko oiriba haibaga tawbaga nakalla somdagi su thorak ledo Maichou humadu tong thangliba Maichou duna asa thakaya sabdagi masadu karate khalakli magi su liring tenjai gumlaraba sanglaba timen ta su haifet malaba khulai duna sai su oina sengak su duna thoglai magi nakal animakta Maichou animaktu su thorakli nakal animaki Maichou singasi sahi lising tara hena punsirak laba ngaktan Siwa naidaba ngakten makoy sathum ning matumda sathup payaba safong ning matamda safong mayaba layo iraba Maichou ngakten makoy nakal gi mayaidana Laipari amadi Miyoija Laingam Akanba mongda lamba anari amuk Laipari na thathorakpada Miyoija Laingam na ngaknaba hotnabada awaba mayuknaba amugumna tawri ngasai makai di Miyoija Laingam na thabada Laipari na ngakpani hausik Laipari mangon gisu hena sauba Miyoija Laingam asiga lambana bada mahakna dum hena laksharakpagi mongda taw maki laedosu paisin nana Miyoija Laingam gi khongmit amadi khugi tang kayara thomduna mahakna tongan ba law ama sijinaduna Miyoija Laingam asibu khudum sanab hotnari adubu amadusu phujai haibagi wani masara saina khol amadi sokthaba amata laite makhya sikle hairaga laedu phutpam chena paiba henchilaklam Laidun uru lairi hairaga hausik Laipari ge mathabak mayai mapa chapchana bang ayuna thongkri Laipari su laithokpa ngap thokpa nanghaudaban Laipari makhongnu laibak jara sitlaga manam laimai ta dabaida faniam sang sitlaga paithorak mayari karigumba ikhengai mutana khajik othoraklami masin banu da thoragli bi ido makhut oi thanguduna nalaga yengmadi ikheng ni haidana khangli mami su saurang ngaksengang ni Laipari Miyoija Laingam su khangli labrado ha ina makhut namna leido pairaga leijagoi sana hairaga makhut oi thanguduna Laipari sibu laklo haidana kauksin ingit pi matamasira khangauda Laipari mak laimai duda leiduna sapu kanna Laingam gi maikai tam bang ayuna thakiban laibak tu laikrak chatli hairaga Laingam na lairiba mapa duda yaukri adubul Miyoija Laingam hai singna malem laibak tegi atiya thakta phallang chongat aduga Laipari gi tunga domna takiban madutagi makoi ani lay ani makto sapu kana thomsin nabada ani mafam khangna paithok nakri iroi badadi sama pangal sanging na bahai tari kanna muknari animak ado amana henadi amana waknadi Laipari chongkat na masado malang panataw na Miyoija Laingam masi makut animak to masagi makut na mukli hairaga malem laimai inta manam tana buhotnari aniya si angak pani Lanfam si manakal animaki Maichou sing na suhainari ngasi hayang loiga da Lanfam nati koyum laiga lambana bagi kallaba Lanfam ni Miyoija bagi Lanfam oidre koyum gi Lanfam oiri masibu aikoi Tauri ngay manungda sana kanglo na mathamdaba yaroi tauri haidana miram lengi Miyoija Maichou humaduna walip narami asongi Miyoija Maichou humaduna di kari lipna gi haibabu ngasigin nong masima haukraba matung hayeng inung tay na ngalaba fauba lansi adumak makoy ni sayna ba siloi daba taragadi ay koy na kari kuma pambaya masisinaraga Laipari sibu thamoi sangadaban matwai milial kauri hairaga Miyoija Laingam na khudum mapung phana chalandaba yadaban Masiyak ay koy na tawdraba ay koy na lakliba si aremata hanfam sukhangda miram lena si nathok haidraba chawraba lairam lengi kasum sangum labaduda punchi supa sahi lising kaya silen batabani sumna Maichou humadu khanari nakalani maki Maichou anigi wakhalon si kaya da khenari matam di jara hauki nongalamda yi pungsha du yok silaklam nakalamarom na kamdori hausik nongalamda yi matam masi khaktadani Mamangi matamna makoy na palamba sana kong ang sauro badugi makong yaurakiba manina mayay mamang tangli aduga sana madilupa faibok aniduna nakal da lipni makoy ani magsuni pa ni haibada toi tingpay masamu naga fabani akiba amatalaite manida da hairi
mafam asida ai khoi changsil le hairaga thu namak saurel yai hedu launa na ba lairi mi tegi nisara si ining thau mani edan hai mani na khoi na hai ri badu taw bata bani adu miak tangai ko nong sima pung phan ngan kisin amam angan sinara kada bada ngai tamasida changlurabadi ai khoi kari gum khudong thiba ma thokani dan khal nong apung phana ngale hairaga angan man khudum sallarabadi ai khoi na haijabada mak na thaidun sin mangam loi chatpa yaroi adubudi adu oiri hairagani ai gi tengbang liba inausa na khoi kari gum da na thaina naitum sanagan ai khoi om punna mafam da laigedabani saurel yai pai riba lairi bi asina mamangi matam da hairam madu ai khoi ta ho banatra mahang kari gum pudun hantak pai raga set khabadi amuk hanasu phangmangam loi haidan madu ai khoi kai dang da kauri da bani mahang tongan tongan mit thakani ngai oiba wakhal sumani ngai oiba mitrang kaya tawrakani madu dai khoi sumal oi da bani fagani do khula ka mani haidana makhoi nongan ma matam adu ngai tuna leiram nong de mapung phana ngalakli makhoi sana khongnang makhong adu sangli hairaga mani asina phana kauba phana haisaba yaba haisabani adu bulairi mi do sungthok ek thoklakti mafam asida leitrabo isu khali adu ngasi asima si khongang makhong asida liklarsi aduga hayengdi yumda hanra natragan saurial yai tongan mafam du chatlaga tibra tawrasi haidana mani aduna su hairam madom ang sana khongang makhong aduda makhoi ahum mado ngasi asima si potha aduna lairami nungsanaga yak launa sagalaka matam asida nakala maromdadi nong mangli su adumak tawri Laipari amadi Miyoija Laingam ani aduna yai khainari badu hauzik phauba loiba khamba naidi fatraba Maichou humadunadi law sinba horakle thamai gadabagi kanabu Laipari sam haksang sibu thawai mirial sibu apha puna gadabagi asomnam miram lengi Maichou humadunadi yengleng kari asoya ba yawbagi haidana thamai sanbagi yeknaba sibu khudum chandaba yade haidana makhoi kaidau nungda tonganba lambi amadi thirodri tamasida khangauda Laipari gi thawai mirela du ku haidana fatraba Maichou humaduna gau horakle khubak anima konsil hairaga ising khaurangi ising hero haibagi matagam khuru khudak kullaga Laipari gi maikai tamna khuba yai laisol solaga thawai mirel mapangam matik miyai pum namakpu sitharo haidana kauri madu pum namak nakal amarongi Maichou duna su khangli Maichou ani aduna puko oiba Maichou ai khoina karam na masibu tingani yengu ai khoi gi Laipari asi masibu thamai sengedabagi tongan ba fatkidraba Maichou masina sillariba pora masiyang karigu mai khoi na thingau da batarabadi Laipari asi thamai senkiduna soi dana ai khoi kudong thiba sinang laragani Maichou ani du yengai puko oiri Maichou ngasai makai mak to minna famlaga mahaki khulai duna singa oina mak lairambado hausikti khangli uri madudagi khangau dana Maichou ani maktu da mahakna thaudaki masibu kokna ningai masibu ngak thu ngai upaidi ai khoi masin mahai gi sanging na ba yaroi makhoi ni hengani hausimak ai khoi makhoi manak tamna chatlare hairaga makhoi gi Maichou humasiga ai khoi gi lambana ga daban thillabani aidega khudakta makhoi malem leimai di paikhatle hairaga tongana Maichou humna leiri budugi mai kai tamna pairaga laklam Maichou humaduna makhuru kuda kulli hairaga ku haidana Laipari gi thawai mirel kauri budugi mamangda miram nengi faraba Maichou humna bom nong tari kangpre khangna fatkita Maichou humna tung hantoi khudak asida Maichou amaga hausik makhoi gi leisaba matik miyai khulai kaya puthokna duna kanna lambana rami mapangal khajik son thabugum tawrama Laipari amok khangan kangkhalaktuna Miyoija Laingam asibu hausik mahakna phasina yai thaba horakle maki layegi amuk khuthada makokta thaba yau sagangda thaba yau ngakchepta sengsaibumda thaba yau thabak apada thuma yau Miyoija Laingam haujikti awaba sok thabado karino haiba khajik khangba horaklabani Laipari na khanglabrado nangna ai khoi miram lena sida khudum sangani haiduna tawsaba sari ai khoi bu kana laiseta bamugo ngasidi aigi lahegi amuk khuthada nang mafamasida I oraga nasagi aroi bai hip tahan batabani kara aigi lakpano karam bataibang pal gi lakpano haibado nangi aroi mai ku oidringai sida ingonda hayu mayek sengna hayu ado hoirabadi nangu mi hachumna hatpige ha ain hai Laipari na nganglibado mak heno usittana karim kathaina bagi moongda Miyoija Laingam na kumtoraklan nasil na kapali haidana ngangano hey mi masa nanguma taywang Miyoiba karisu laitraba na aibo khatpa
ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯃ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯐꯨ ꯀꯨꯊꯥꯔ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯨ ꯈꯪꯂꯔꯒꯅꯤ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯁꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯄꯥꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯟ ꯊꯨꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯇꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ Miyoija Laingam Macilman Maikai Tamna Shapu Kana Lay Thomsilakpan Macilman the Pana Bob Aina Takre Laitopan and Audrey Maya the Mapung Pana Soturak Laga Mama the Tongan was Saklonam Olaklam Dain Kota Silakli Tarang Shanama Pomadi Uru Laina Chichilaga Mama Upsilagataban Kang Labrano Naya Joe Patorakana Nang Iva Chagani Haibasai Kang Labra Haidana Amukos Song Silly Hairaga Laipari Miyoija Laingam Masibu Hanti Loyo Silaga Haiba Gimatagam Wang Lay the Masinga Fuduk Laga Tatarpani Adu Handaki Kangodi Magi Sengsai Mamapatam Saurabukuna Bob round Tom Torapam Laipari Mafamasi Paniam Sanctai Makutigi Lay the Taduk Laga Nakal Takri Paniam Tatuk Long Howley, Makuk to Parapara in a high. Chingsai Mapaduda, Mak Ponkat like a tarang set like a lady. Matamashida Kango, the Laipari Hairega, Maya, I saw the loina, E. Togomakai, Grim hiding Laimai the King Kraga. Taiwan Miyoija Masak Mongo, Miyoija Asing Masak Mongo Olaga, Miyoija Laingamado Mukahobali. I get on but Saklo number one housing Mangalaraba. Kangani and Nasagi, no one pum cook talking a sitting. I don't buy silly. Arti lay to the Makpari, Aduga, Laipari Makuk Mapa, Sitam and Nimak, by Silga Tom Taraga, Makuk two guy again in the Toriba. Kangodi, Laipari cook lane Mapadu Tamna, Mana Tom Tariba lay, Laipari swing have tarang set Makuk, hiring a lady is said at the Chapchan Taki. What the Kangoda, Laipari Makuk to Pungsai. Mafam Sai, Ikan Pungang, Akanba Sapuam, Mafam Sidi Toy. Sainako, Lamaga Loina, Nasai Makai, Laipari Matung the inner Lamamia the Su, Kanalava, Miyoija Laingam the Taki. Matamasida Kanotana, Miram Lengi, Maichou, whom the Su, Yang Torapada Ure, Mamitaki Mapitaki, Laipari Cookland, Pucha side of Cook Yautra Haksang of the Gimatakta, Lay no Tom Silak like a lady. Tamashida Kangoda, Maichou whom the Su, Fatkira Maichou whom the Tanja, seeing Lowry Hiraga, Kudum Sansan Kiva, Loina Mangak Shano Coina Pai Bakulai, sing a Donatamna, Masiling, but among a Kakatani Hyena, Yang Tam Lagalakri. No missing until we madam. Nakalamarom na kam dawri. Shana called. Laingam nung shuk nung jana dun, ngarang ahing mahang ukhiba do, adumakalaga layrari. Do Makoi Kolgi Kunja Lairiba Singamadi, Bautamai Simla, Apishana, Makoi Loina Makharau, the Yama no Kiedana, Wari Sana Sanadana Laiva to the Magnum Mangliba Wakala Sigadi Sanadri. Nasai Makai Kari Daurabaki Haidana, Laingam the Hanglabasu, Mak Amatakundi. Market of Patarang is a setna, Adamak Mangdunata Laibani Laingams. How she cut the mark in wide of Sakpamado, look like a labang Amatra Makoi Mia Mangola no Kadan a lady but the unsilakly Hayaga, Narang Hang the Tenaki Pum Matang Matangli Tarakla Maduta Bada, Bautama Yed Tuso Shimla Sodo Mangairi, Karib Oirabasan with a high. Laingam the Hosik Power going unbeaten a lady, Shimla Labagidamak in calling Machiama the Tassin and a lady, but Kail Kaijao the Su, Makshutari, Kail Kaijao Shinadi, Laingam the High but the Taba Matamda, Sinakri. Kudaktamang, Hauna Amuktan Kongami. Shimla sitting get Pirambagi Mawongi, Mahana Torum Basim, like I assume the Ying Lugi Haibagi Matago. Shimla Shumakna, Kairel Kaijao Makoi, Tongala dom the Sentokraga, Kamaikai Pang, the Chin Cribado. Makong Compact long the Tangaga, Maichou. Laingam Namakatana. Aduna Ima Amadita the Potami, Lady Bapum. I Ishasi, Nungangano Haibeati, Kari Karam Tauribano, Kananabu, Miram Lina Sibu, Tumnatang among Lagi Haibagi Matagum, Silak Ibano, Madu Kanbeda, I give a close, Laitapum Kandi, Kari Pambai Pakalaga, Masibu Karam Naikoin Kandopangangani.
ngarang ahing adugi makha tabada hausik phauba akanba karigumba malem laimai nikna takiba khonjel adu taraktri aduna yarabadi tada pauthamai masiboi khoi karino hana khangdokpana haunaroidra miwoiba taba khul kayani masing khangna ut on maiku wangwang kan asiba haksang paina ngarang laiba aina ukhibado pauthamai na ining thau laingam uksanabani madugi damakta thoini hina khanjin bigano laina laisat ama laktuna taibang miwoiba sing pumna tuna sirambasu yai tuga makhoi yum khamtektana maiku kana mai sakna lairibadasu khul thangna na yum mai sakna rakpadagi nungsina humna pudana loina maklana raga saklambasu oiba yaida pauthamai sumabuk ningdadi karinomdi khalibani ko adubu laingama sibu mabuk ning phatha janabagi damakta sasin chu sinaba watpa wahai asi hairaga themnakliban laingamna matumak oiroi haiba nachana khangsi karigumba yeknaba ma miram lena sida thungladuna miwai kangab asibu lansing narakpagi masak ama oinasu aina usai si khakta sunattana tungan ba taibang pala sige yeknaba oiriba Yaitamba du sapomna leiribani mahang oiribra miwai asiba kayado masisu khanana ba yadaba si khakta sunattana miram lena sida karigumba haibada haifam khangloidaba hongma tawamadi pauthamai wa khangga thalai ining thau madugi damakta thoine khanbirugan somda ubani ining thau nongmagi numita aina ukhibado haiseraklagi purum theng kozen wasi ai namjaraklaregi ining thongna wakhaldo aduk nungai bitrabani miram lena sida sauraba lairel achouba ama saphongi ai khoi purum thel khul si thomjilakadabagi khul si thairaga nongsu asomda chatkibani madugi sauraba lairel dun oiramgani khali masi sirong pal yengbada akibagi masakoi laingam ha hair mayamadu pauthamai de ngakna yengni marks wasi lochilaga thamba hena sarang naraklagani makoi sing si khangbadagi wado asingba hairiban laingam lairel adu angaw oibra nokpok turel da lairiba sidi nati ai madu khangi lairel angaw oiroi saurba lairel madu kari karamba lairel no hairabadi mamaiba tole natana madugi wafamdo kananasu khangba ngamlo amaiba tolinadi madu pomna makhangba uba ngamgani dana khalli sumna makhoina haina ngai serakta arapadagi karigoma khonjela makak tarak libado makhoina taba phangakli mani makhoi khullasi maikai tamna laire laikok adusu yausilaklabani khongna khonjel thok maramdi maki masu tare langlariba maku asibu kudokpinaba mi thiraklibani amaiba tolen sutiba fangrabada machani pa laingamgi khong lirak libani mahakisi laingamda pangal larage haibagi matagomna